gunra, so tá mé chun an don sin é. Iar an don scríb fiát éigen blachlia agus rinne mé not show mars probably. Okay, so when I'm asked by those who've never been to explain what goes on at number 6 Harcourt Street, I say, well, it's a pub that's kind of underground. It's like a playground for the fawn-wearing crowd. And if you want to know what goes on down there, just push the unchained gate and take care on the stairs. Feel your way in the dark to the black metal door. And from there, Dorothy, you're not in Kansas anymore. Chlub on Chonartha. Áit a bhfuil muid lig an list of VIP. Sin ag danam sa leabhar an sin fecht tríd gan I'm sure tú anam éigen a lasan do chrí. An Chlub, a scéal hain ag gach orlach den áit. An áit a hí tusa de chéad thurasán fadó. An óra bhúil sesin in a dhuine ón radio. An chéad chóra a gumsa le cara búin. Is an lá dá bhaca hu. An Chlub, an crack. An ceol, nar lagadí na ceoltóirí na hAodhán na ha na bárán na ha, plúr an cheol ann ó an Gaeilge. Agus the Chlub, curtar an áilse chéine rih ilí neamh ilta, a ránatha grágatha agus ceoltóirí gan chhlachta. Sa Chlub, ótar fiontaí agus dentar cintaí agus cinnta scataí is san air a bhíons an chaint. An umarca breig ghealhaintí, teanga ca scrílte ag an umarca dí. Ach, you know can make trid riamh. So Chlub níl ein bhuc ach an puc bhuile. Agus kitlapéid é ó thaobh na bóg. An Chlub, éasta agus óg, marmh agus BEO, a chreadan sibh sna taibh sí. Nadir, an é de grinnean siad sa Chlub le caint crennis, or is it because their unfinished business happens to be half a pint of Guinness? Smuoiníam armú siúd gach or a hain joch iri is derm fad saola gwibh a haidh sí, gob floch is batha sirí sa Chlub. What, here? An Chlub, saol na Gaeilge, in amantí lán dócasach, in amantí lav la udav. An Chlub, Chailín Lán le daoine gur ghrá leataíomh, fiú na daoine gur grán leataíomh. An Chlub, muidna a chur an frab san ól, muidna a chanan amach lyricí an cheol, muidna a gúisín, clubálta, barálta. Is a ilan a ríis.